Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyillah wa rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala ta'ala, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafalal yatima lahu ana wa kafalul yatim lahu wa li ghairihi, wa sa'a li armalatin wal masakin kal mujahidin fi sabilillah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, puja kepada Allah dan puji yang sempurna dari geutanyoe hamba, semestinya geutanyoe memuja dan memuji Allah. Salawat dan salam kepada baginda Rasulullah, para keluarga, sahabat, dan segenap para alim ulama di mana pun berada, baik yang masih ada ataupun yang sudah pulang menghadap hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala secara ruh dan jasmani. Semoga mandum para ulama-ulama, gurée-gurée geutanyoe dalam ridha, dalam maunah Allah fi dunya wal akhirah. Yang ulôn tuan muliakan, keluarga besar solidariti persaudaraan ikatan dalam HIIT Aceh yang sudah beberapa waktu yang lalu mempersiapkan, mungkin setahun sudah, program yang ka tersusun. Alhamdulillah, dengan berkat kerjasama yang baik, rasa percaya kepada yang telah kita akui itu ketua beserta pengurus, karena inilah akhirnya acara ini bisa sukses dan berjalan, walaupun tidak sesempurna yang kita harapkan, tapi inilah dunia. Ha, lam donya nyoe han timang-timang that jih. Ha, timang ubé-bé item timang droe. Maka lôn atas nama pribadi takdim, mengucapkan takdim penghormatan terima kasih yang tak terhingga, yang sangat mendalam kepada Ketua Solidariti HIIT Aceh, para wakil ketua, para sekretaris dan bendahara, dan segenap para raja-raja jalanan, ha, yang siang malam lé geutanyoe tidak mengenal jam, tapi siap untuk terus-menerus berjalan. hingga sampai kepada tujuan yang kita rencanakan sesuai dengan permintaan para penumpang. Semoga geutanyoe bandum nyang jak-jak bak jalan sabe-sabe dalam lindungan Allah, sabe-sabe berada di ateueh jalan lagée ureuëng nyoe kheun-kheun, tapi ata nyan biet-biet, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neupeutunyok kamoe di ateueh jalan nyang lurus. Hai jalan nyang lurus nyan jalan garéh udeh. Nah, jalan itam nyan, nyan siratal mustaqim ipeugah lé awak nyoe. Nang kaya ya awak nyoe lagi meujan-jan, até balap ipike siratal mustaqim jih. Nyan insya Allah bajée mirah meugantoe ngon putéh. Jadi terima kasih kepada saudara-saudara kamoe bandum, nyoe geutanyoe daripada semua kalangan, semua daerah, dari perwakilan-perwakilan, dan geutanyoe tamaklumi, tamengerti, di ateueh absennya anggota nyang hana trok neujak, tapi tanyoe ka pakat. Peue ka pakat, soe nyang na watée, insya Allah tameulangkah. Bèk treuk na bahasa ilikot nyoe, dek ka peukabuet ka lheueh keuh. Nyan bèk gadôh bala. Jadi na ngon-ngon geutanyoe lagée geutanyoe cit. Nyoe siapa yang hadir, berarti kita adalah utusan. Dan kamoe berterima kasih kepada Teungku Keuchik Lancang Raya, artinya keuchik lhée boh gampông. Karena dayah nyoe gobang, kamoe dalam tanggong jaweueb, ureuëng chik-ureuëng chik kamoe nyang na inoe lam sagoe nyoe dalam lhée boh desa. Nyoe desa Meunasah Blang. Berarti u barôh nyoe Blang Lancang. U barôh habéh bak binéh pasi Lancang. Watée lôn woe keunoe, lôn tamah nan gampông. Artinya lôn satukan dalam bahasa persaudaraan Lancang Raya. Berarti Lancang Raya nyan lhée boh lancang. Meunan siblah déh krueng. Ureuëng nyoe bergabung keunoe dalam segala agenda kegiatan inoe dayah. Matang Bangka, Matang Teungoh, Matang Nibong. Lôn boh nan watée nyan deungon Matang Raya. Jadi lheueh na nan Matang Raya nyan dudoe ka kunyeng meutuléh di Matang Raya. Alhamdulillah berarti ka ramé-ramé pakat keu Matang Raya awaknyan nyoe raya. Kamoe lhée boh gampông sagai. Lhée boh gampông reudeh Matang Teungoh, Matang Nibong, Matang Teungoh, Matang Bangka. Karena kamoe na kegiatan pemuda, pemuda Lancang Raya dengan Matang Raya. Inoe dayah beuet. Tiep malam Isnin, nyan pih perkumpulan nyang kamoe peulaku watée nyan hanya untuk berbicara, bermusyawarah sesama pemuda, apa yang mesti kita lakukan supaya ada nilai manfaatnya kehadiran kita ke dunia, sebagaimana dalam sabda Rasulullah, "Khairun nas anfa' linnas." Manusia yang paling bagus di dunia adalah manusia yang dengan kehadirannya bermanfaat bagi orang lain. Terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, para ureuëng tuha-ureuëng tuha gampông nyang kadang hana neutamong dalam masjid, tapi ureuëng nyoe na neubantu-bantu idéh bak dapu. Semoga kehadiran geutanyoe bandum mendapatkan rahmat di sisi Allah Subhanahu wa Taala, akan neubalaskan dengan kebajikan dan balasan yang luar biasa. Maka nibak uroe nyoe, kepada aneuk-aneuk kamoe, bandum santri, bèk ilèe teungeut-teungeut, nyoe meunyoe teungeut keuh berarti hana pri beuet untuk jaroe. Soe nyang teungeut, sidroe mantong jeuet na ureuëng teungeut, lheueh-lheueh ék beuet lom. Tapi meunyoe gagah-gagah, Thang. Kami bida thang. Ha, nyang reuncana biya, eunteuk lheueh leuhô, tanyoe leuhô thang. Tapi mantong thang beuh. Ha, bèk eunteuk dawa. Thang tanyoe lheueh leuhô eunteuk. Ha, hana taék beuet. Tapi nyoe mantong thang. Bèk yakin keu that ilèe. Ha, meunyoe teukeudi nyoe kon ka ikot acara nyoe. Ha, nyoe ék beuet nyoe, nyoe ék beuet lom. Ka geulantoe ék beuet cot uroe eunteuk. Tapi meunyoe le nyang teungeut dalam jeuem nyoe, nyoe cot uroe eunteuk payah ék beuet laén. Ha, sidroe mantong na nyang teungeut, berarti jadeh ék beuet eunteuk. Ha, nyang bèk neupike hana deuh lôn kalon. Ha, ci jaga ngon, meunyoe na peureulèe keu pri beuet cot uroe, jaga ngon bèk na nyang teungeut. Meuseumeungeub bèk. Ka. Dalam hal nyoe, dalam kegiatan nyoe, kamoe cuman bisa berterima kasih kepada persaudaraan HIV Aceh ataupun Solidaritas HIV Aceh yang sudah terbentuk organisasi ini dalam beberapa waktu yang lalu. Semoga kegiatan geutanyoe uroe nyoe tergantung daripada niet tanyoe masing-masing. Geutanyoe hana bisa tavonis, hana bisa tanilai apa yang ada dalam jiwa ataupun niat seseorang. Tetapi yang jelas ini kebajikan. Na ureueng jak peugah, na ka peugöt mulod beuh, rata Facebook ka jak tuléh. Ikheun lé awak peugah, peue urusan kah jawaban. Nyan jawaban bak lôn, peue urusan kah. Mulod, mulod droe ku, abéh péng droe ku, pakon gabuek that awak kah. Ka meunyoe lagèe nyan cara ka peugöt maulid, ka tuléh rata sagoe, berarti nyan hana pahala keu lé. Ria ka peuleumah-peuleumah bak gob. Hana puah. Adak ria hana geubri pahala, droe ka hana rugoe keuh. Ka rugoe hék keuh, hana pahala beuh. Nyang bèk mantong geupeudesya droe keuh lé Allah. Ha, bak kajak huköm, kamoe nyoe ka ria. Nan mantong dakwah, Teungku. Ék mungken tapeugöt mulod lam seupôt? Ék mungken tapeugöt khanduri, taundang ureueng, bèk jitupat lé ureueng? Lam uteuen han jitupat lé ureueng, nyang keuinan tapeugöt mulod. Nyoe mulod nyan. Nyang ka-ka meunyoe jameun-jameun awak meujudi. Ha, lam uteuen nyan bèk ilèe tapeugah ureueng meucangguek han jitupat. Jadi ibadat nan mantong dakwah, nyoe bèk salah-salah ilèe, tacipahami dakwah. Dakwah ilal khairi, mengajak kepada kebajikan. Nyang nan ajakan teutap lé geutanyoe tapeugah haba lam beungoh lah. Masalah beramal ikhlas dan tidak, itu urusan hati. Tetapi lôn percaya secara pribadi lôn, ureueng droen ikhlas neupeubuet buet nyoe. Tameudoa reuncana keikhlasan geutanyoe nyoe beuneutuléh dalam buku malaikat, beujeuet keu seujarah keuhidupan geutanyoe singoh watèe ka trok bak uroe kiamat. Nyoe tapeugöt nyoe lagèe geupeugah lé Bapak Ketua bunoe, 'et na tujuan ikatan nyoe. Ikatan persaudaraan yang pertama bak jalan. Dari ikatan persaudaraan yang baik, akhirnya lahir kebaikan. Ijih kebaikan nyoe imaneuk. Sama lagèe kejahatan si imaneuk. Dalam reuncana tanyoe watèe phon tapeugöt ikatan persaudaraan HIV dengan jumlah putra na ni, travel yang bergabung, na lôn deungoe bunoe na Premium, Mandala, meuntari, dan ateueh nama hai ét, kita tidak melihat warna mobilnya, dan insya Allah uroe nyoe na perwakilan. Perwakilan dalam persaudaraan. Ikhlas teuh bak tameusaudara. Dan na reuncana lé geutanyoe, tapi hana lagée nyoe reuncana watée nyan. Geutanyoe cuman untuk ada saling melihat, memberi bantuan kalau seandainya perlu di jalan. Tiba-tiba Allah neubri keukuatan keu geutanyoe, jadeh tapeugét khanduri maulid, dan ini yang pertama. Nyoe lam thon nyoe le pertama-pertama. Semoga kegiatan nyang lagée nyoe bisa geutanyoe pertahankan. Insya Allah, dengan niet ikhlas geutanyoe, pasti akan neubantu lé Allah. Minggu nyang ka u likot, awak Peusiraja peugét mulod. Kon gohlom na lam seujarah. Bak lapangan Dir Murtala, Maulid Akbar. Bak lapangan Dir Murtala. Awak Persiraja Aceh, artinya klub bola kebanggaan ureuëng Aceh, ipeugah mulod baroesa. Na baca saleuet cit lom, inan lapangan. Berarti ka kamphon na. Dari manyak-manyak lôn nyoe mon, kon tek nonton bola, itu nyoe Banda Aceh. Deungoe bak radio, biasa, lheueh asa, nyan irumpok dawa ngon cerita Nini Pelet. Ladôm ureuëng ijih nonton ngon bunyueng. Sabab hana teutrok teutajak gadih, TV tan. Ha, berarti simak bola bak radio. Putra ipeugah, angkeu nyan jeuet. Masa teukeudi ipeungeut lé awak komentar, gol ikheun, padahai tan, itu gol si inoe luwa. Ha, nyan ban keunong beungeut teuh. Ha, sabab ikheun-kheun ju keurôi bak radio tadeungoe. Alhamdulillah, baroesa na maulid. Artinya kebaikan itu boleh hadir daripada siapa saja. Na ureuëng peugah, nyan kamoe balot-balot. Nyang hana igop, kayak peugét mulod bak lapangan. Man pat tapeugét mulod, lam lueng. Uroe nyoe taci fungsikan kebajikan. Ha, taci fungsikan kebaikan. Nyoe persatuan daripada hai ét, semoga kita menjadi pelopor. Nyoe meunyoe ibeudôh solidariti dak thon jameun. Kok hayeue? Siapa rôlée awai? Siapa rôlée lampu bulai keunan? Nyang gagah-gagah awak peugah mulod na. Ha. Oleh nyan geubeudôh persatuan RBT. Dan nyoe kon keu lucu. Kon keu lucu, hana lucu. Ilôn, hai syedara-syedara meutuwah, abang-abang mandum nyang ka trok keunoe dan beuklam seubahagian na nyang éh inoe. Ha, lagée haba nyan, neumaklumi cit. Ha, keuadaan kamoe nyoe seperti yatim-yatim piatu, oh. Ha, kadang na bantai hana timang, alhamdulillah mantong bantai. Ha, keutimang hana timang that, di ureuëng droen pih gohlom teuntée paih that cit. Até kupareksa lam moto, kungieng sama ngon bantai awak nyoe cit. Ha. Nyoe nyang jelas geutanyoe nyoe rhot teuh lagée meunoe karena ada persoalan. Nyoe nyang lôn neuk peugah. Semoga adik-adik geutanyoe nyoe nyang na ikeue geutanyoe, kaseb geutanyoe nyang lagée nyoe macam. Nyoe pakon rhot teuh u dayah uroe nyoe, nyoe mandum nunggu, lôn yakin tanyoe nyoe dan nyang bergabung bak acara nyoe walaupun 1 minggu, kadang sithon, kadang 7 buleuen, kadang na nyang padum-padum thon pernah mondok di pesantren watée awai-awai jameun. Tetapi dudoe karena keterbatasan segala sesuatu dari pribadi geutanyoe, hana mungkin lé tapeutheun droe dayah. Pakon? Karena bermacam-macam keadaan, alasan, kon sekedar lé geutanyoe han ék tajak beuet, ladôm beuet mantong ék tajak, tetapi geutanyoe tidak bisa lagi mempertahankan. Hanjeuet tapeutheun droe tadi. Beudôh geutanyoe muwét-wét. Ka tateubiet, ka tajak bak moto, watée nyan jeuet keu keuneuk, macam lah. Abéh. Silop bak taseutôt pat aman dalam donya nyoe. Nyoe uroe nyoe ka trok neukeunoe uroe Hul Mudi, artinya tanyoe woe u dayah lom. Ha, yak saweue adoe-adoe geutanyoe. Lôn nyang lôn peugah bak ureuëng droeneuh, kaseb geutanyoe jeuet keu supir, bék lé tapiléh calon baru, walaupun i Maknum ka idaftar. I Maknum ka idaftar. Dari Maghrib baroe idaftar jeuet keu supir, trok bak supir biko jih lakée. Ha. Nyoe uroe nyoe, tanyoe tacok lé, tasepakati lé. Makna tasepakati, harapan geutanyoe, seumoga nyoe awak nyoe bék diseutôt jeujak tanyoe. Pakon gagal geutanyoe bak tabeuet jameun? Meunyoe tanyoe hana pernah tajak u dayah baroe jih, hana trok uroe nyoe keunoe. Meutingat teutan. Han tingat, nyoe mandum tanyoe na tapasoe nan bak dayah barangkali. Man bak dayah teuh, nyoe meunyoe teukeudi tapareksa sida taduek-duek treuk, mupat alumni mandum. Walaupun hana tawoe-woe tanyoe. Hana tawoe-woe bak dayah droe teuh. Nyoe gara-gara na pernah hadir jameun dalam dayah, akhirnya tanyoe tingat lom u dayah. Nyoe awak nyoe, nyoe mayoritas lagée nyang ka neuteupeue, nyoe lagée geutanyoe jameun nyoe. Lôn adak barangkasoe lôn peugah, kaseb geutanyoe lagée nyoe bék lé isambong lé awak nyoe. Maka cara tapeuseb jih bagi. Lôn salut lôn keu ureuëng droen nyang ka neucok sikap. Berarti hari ini kita sudah mulai menjalankan sedikit-sedikit di ateueh perintah Allah yang berulang kali dan le perintah nyan dalam Al-Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Mari berlomba saling tolong-menolong dalam kebajikan. Oleh nyan Allah Taala neupeugah lam Quran, persatuan hai ét, artinya mato hai ét Aceh. Maknanya, pemilik mobilnya Aceh. Bergerak di mana-mana. Bahkan lôn deungoe na nyang ka trok u Dumai. Tameudoa ukeue nyoe. Ha. Beutrok Papua. Ha, hai Aceh trok Papua. Peubuet keudeh, hom taeu jih lé putroe mungken. Ha, tapuwoe muh-muh ndri deh. Ha, nah, beuna geutanyoe ban saboh nyan, kita ada di mana-mana. Ha. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Adak meuribée boh hai ét uroe nyoe teudong i nanggroe Aceh, hana yum bak Allah. Segagah apapun, sehebat apapun aturan yang ada dalam solidariti hai ét, nyoe teuh tapeugah keu droe, hana tapeugah keu gob, adakah Allah memberi nilai terbaik? Tak ada. Hana hayeue tanyoe bak Allah, sabab nyan tanyoe na bak tanyoe watée Allah Taala jok. Tetap tanyoe nyoe tidak punya apa-apa. Allah tidak memberi poin positif apapun. Nyang na poin positif bak Allah dalam Al-Quran neupeugah lé Allah, perkumpulan yang baik setelah kalian berkumpul membicarakan sesuatu, pembicaraan nyan juga hana gét bak Allah. Nyang na neuboh yum lé Allah Taala bak lhée macam perkataan ataupun hasil keputusan yang ada dalam perkumpulan. Nyan yue catat lé Allah dalam kebaikan. Yang pertama, perkumpulan nyang gét bak perkumpulan nyan illa man amara bisadaqah. Beurangkadub ramé ureuëng hana gét bak Allah, nyang gét illa man amara bisadaqah. Ada di antara kita yang berani tunjuk tangan, kita sudah berkumpul, tolong sisihkan ala kadar nikmat Allah Taala nyang ka geukeubah bak geutanyoe, cit lam jalée. Nyoe ureuëng nyang beuheudong mat raga, yak hue céléng, yak lakée dana bak anggota perkumpulan, nyan panglima geukheun. Perkumpulan yang baik, pada perkumpulan itu ada penggalangan donasi untuk kemaslahatan kebajikan. Nyoe nyang gét. Dan nyoe tanyoe ka tapeubuet kan? Nyoe asée buet nyoe, rayeuk buet. Kalau seandainya bukan dengan panggilan iman, panggilan kasih sayang, ada sesuatu yang tak bisa kita bayangkan, yang sekian lama sudah kita bicarakan, akhirnya watée ka beuhe geutanyoe ka yakin Allah Taala neubri bantuan. Bah ada teungku, meunyoe dub moto geutanyoe, nyang tajak-jak bak jalan kadang meukredit han glah. Hana ngon teutôp, hase tapeugah mulon. Ulôn jak sie-sie leumo. Tapi hase pajan, até ka geupeuhase lé Allah. Pajan neupeuhase lé Allah, até-até geutanyoe ka siap. Semoga ke depan akan lebih siap. Nyoe nyang phon. Yang kedua, ma'rufin, perkumpulan yang baik, perkumpulan yang ada mengajak orang lain dalam kebenaran. Makanya ureuëng droen nyang na bak jalan tameupeuingat-peuingat sabe keudroe-droe teuh. Meunyoe neupuroh lôn dalam kawan ureuëng droen, ilôn pih siap. Hai droe kuna si moto pat saboh na. Ha, tuléh nomor pin tu. Ha? Ha, insya Allah Taala siap tagabong. Artinya gabong untuk tamusyawarah. Ma'rufin. Meunyoe teukeudi taneuk peugét buet bulanan geutanyoe ureuëng jak bak jalan, hana mungkin. Hana teudeungoe peugét. Sabab hana sapat terminal, hana sigoe beurangkat. Kon lé buet, payah tabeuet. Nyang keu bak jalan. Kiban taneuk beuet. Ha, ha? Bit tapeudong moto taék beuet inan macet gob, idrop teuh sit. Itanyoe tabeuet bak grup mantong. Tapeugah haba keubaikan bak grup amara bil ma'ruf. Nyang amara bil ma'ruf nyang peureulée tapeugah sabe keudroe-droe teupeue. Maka dalam aturan grup, meunyoe jeuet saran lôn, nyoe lôn ka kulakée tamong, jadeh kutamong, meunyoe teukeudi, óh watée tatimang-timang, hana masalah dengan Allah. Maka dalam grup geutanyoe, siapa saja yang ingin bergabung dengan HIIT Aceh, kita terima, syarat jaga salat lima waktu. Siapa saja yang sengaja meninggalkan salat, tanyoe ureuëng jak bak jalan si musafir sabe, pulang meutanyoe len jiôh-jiôh. Yang penting beuna taseumayang. Ilôn tugaih lôn peugah kareuna ka meusapat nyoe. Au ma'rufin, kon lôn jak atô udeb droeneuh. Dan lé ureuëng droeneuh pih hana peue-peue meunyoe na atô lôn ateueh nama bak beutôi. Au ma'rufin, dalam persatuan nyoe tanyoe akan taagendakan. Artinya lé Teungku Ketua neutulông peugét rumusan. Siapa yang ingin bergabung dan siapa yang berbuat maksiat secara terang-terangan, jangan salahkan kami kalau kami tidak bisa menggabungkan kalian. Bék roh tanyoe, Allah Taala geutham, "Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Jangan berikan dukungan kepada orang yang berbuat salah. Nyoe kiban nyang mungkin tapeulaku lah. Artinya beuna pengumuman lah bak grup. Sudahkah anda salat? Ini siapa yang membicarakan? Soe tukang peugah? Artinya nyan ureuëng nyang kelola grup beuna bahasa dakwah. Semoga kita dalam penjagaan Allah. Semoga Allah geujaga geutanyoe istiqamah bak tajaga seumayang lima watée. Rayeuk bah seumayang nyan, Teungku. Na ukuran rayeuk seumayang, Nabi Ibrahim sendiri neumeudoa bak Allah, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Ya Allah, jadikan aku orang yang menjaga salat. "Wa zuriyati, wa min zuriyati." Ya Allah, neupuroh lôn dan aneuëk lôn ureuëng tem seumayang. Nabi nyan geulakée, man tanyoe Teungku ureuëng jak bak jalan. Meunyoe hana taseumayang, nyan han lurus jalan nyan. Tapi cukôp nyan. Hai beuklam teungoh kamoe duek-duek inoe, bak nyang abang-abang nyang trok beuklam, hai duek-duek dang-dang deungon peugah-peugah haba. Ha, nyoe cit tapeugah. Islahin bainan nas, nyang keulhée keulompok nyang gét nyang neupeugah dalam Al-Quran, islahin bainan nas. Kita duduk untuk merembuk, membicarakan, membuat perdamaian bagi saudara geutanyoe yang salah dalam pemahaman. Nyoe HIIT, tanyoe HIIT, beujeuet keupada saboh keulompok solidaritas yang kita siap menjembatani, mendamaikan siapa saudara kita yang memang sudah tak sepaham dalam mengambil kesimpulan. Nyoe tanyoe beuna grup ureuëng, beuna keulompok sidroe dua beuna ureuëng tuha. Sabab jak bak jalan nyan teungku buet hék, kamoe beuklam nyan meupeugah. Nyan di teungoh hana paih ulée pulom nyang kai telepon lewat leusing. Göt geupeugah haba peunumpang, sakét punyueng teuma tadeungoe. Padahai peue salah hai gob. Dan nyang trép mantong trok, trép mantong trok bang bak reuncana lôn jak nyoe. Kana saba ilée, peue na tadong. Nek le that pun tanyong han trok pun trok. Latée peunumpang peue pungo sigam nyoe. Bunoe watée pakat ék phon göt ya gob. Keupeue jak thot keudeh. Padahai kai deh teungoh mok droe teuh. Nyan makna jih peue? Tanyoe jak bak jalan hék. Etna ukuran hék tanyoe, gakui dalam agama. Etna gakui dalam agama, kita boleh menjamak, mengkasarkan sembahyang. Ureuëng jak bak jalan, asée geupeuseuk seumayang. Luho jeuet geumé bak asa, ataupun asa jeuet geutarék keunoe bak luho. Nyan ban rumit masalah jak bak jalan. Biasa teungku na dawa-dawa. Tetapi perlombaan yang sedang kita lakukan adalah perlombaan yang bermanfaat untuk akhirat. Fastabiqul khairat. Kita sedang berlomba mengumpulkan kebaikan. Bék dawa-dawa bak jalan. Andai kata na dawa-dawa, kadang-kadang cit na dawa, pu kadang-kadang cit dawa. Na ngon tanyoe sidroe dua, nyan hana lé peugah haba lah. Meunyoe meureumpok bak jalan, klakson hana lé. Nah. Jadi meunoe ka hana timang lé, nyan teutangieng moto nyan. Nak meujeuet tamé, tamé teuhak bèk meureumpok ngon jih. Malah hana tekongan. Nyoe ata nyoe payah peugadôh. Itu namanya dendam, tak boleh. Jadi tameuduek-duek beugét. Sabab seulama mantong tameubungéh-bungéh, nyoe amarah nyoe akan berjalan. Masalah tanyoe meutamah, di saat amarah itu tidak bisa kita hilangkan. Nyang meutamah aju masalah nyang paih moto-moto tatot. Na ureuëng tanyong, kiban na kajak ureuëng? Hana kujak lé kèe. Hana kujak lé lén nyan. Pakon, beu-o kumeureumpok ngon sigam jih, kuruk pupok jih, jih mupok gom-gom tu. Nyan teungku ka salah. Sabab até tapupok gob, itanyoe pok cit. Peue até tapupok gob nyan, moto gob cok, nyiem moto tanyoe han. Biasa nyang brat awak pupok. Awak theun nyan han brat that. Nyoe nyang geukheun islahin bainan nas, kalau seandainya ada yang sudah salah dalam memahami bukon permasalahan, nyoe tanyoe nyoe beujeuet keu tim yang mendamaikan masalah. Bak soe berharap, kita tidak berharap sama siapa-siapa. Allah neukheun, "Wa may yarju," siapa saja yang berbuat itu, tanyoe tapeubuet nyan putra. "Wa may yaf'al zalika," siapa yang berbuat demikian, lhèe macam. Pakat ureuëng untuk meuseudeukah, pakat ureuëng untuk beribadah, larang ureuëng bak buet maksiat. Dan lé geutanyoe taduek untuk tapeugah kiban cara tapeumat jaroe awaknyan teuma. Bèk dawa lé, malèe teukeudeh tanyoe ka tuha. Meunyoe bit tapeubuet lhèe macam nyoe karena mengharap ridha Allah, fasaufa nu'tihi ajran azima. Uroe kiamat, insya Allah, geubi syurga lé Allah. I donya mudah urusan, uroe kiamat neubi keuampunan. Semoga tanyoe menjadi perkumpulan yang baik. Lôn beuklam na lôn tawarkan. Nyoe daripada nyoe nyang ka tapeugét maulid uroe nyoe, lagèe tapeugah uroe nyan, pembukuan bak ureuëng droeneuh, i kamoe neulakèe bantu, neulakèe teumpat. Lôn sangat setuju. Sehingga ka jadeh buet. Ilôn pih lôn bantu, lôn bantu, lôn bi teumpat, ureuëng droen ka hék neupiké, nyoe pat tajak peugét. Dari sekian ramé pendapat nyang na tanyoe bak jalan, sabab na daerah droe maséng-maséng. Alhamdulillah, ureuëng droen neupiléh teumpat kamoe untuk neujak peugét khanduri keu adék-adék tanyoe, yatim piatu, fakir miskin, dan santri nyang laén nyang na inoe di Ruhul Mudi. Hanya Allah yang bisa membalaskan kebaikan ureuëng droen. Dan awak droe keu bèk yo-yo keu, kareuna sabe kupeugah, seulama ka tem beuet, raseuki mudah lé Allah. Raseuki mudah geubri lé Allah. "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Seulama gét akai, insya Allah. Seulama berusaha untuk tapeugét akhlak nyang manfaat keu geutanyoe pribadi, keu mak keu yah nyang ka na lam kubu, keu saudara tanyoe nyang laén, dan keu abang-abang geutanyoe, nyoe nyan raseuki nyang biet-biet Sabe-sabe tapeugah, bit-bit Allah nyang tanggong. Hana rôh péng di tanyoe uroe nyoe meusaboh rupiah. Ilôn uroe nyoe hemat péng 3 juta. Pakon? Teungoh hana péng kok. Beuklam lôn peugah uroe nyoe. Beuklam ilôn hana lôn jak saho. Karena na jamé inoe dayah. Dan na acara uroe nyoe, ka keuh hana lôn jak. Lôn duek inoe dayah. Maghrib ka meupikiran kok. Hua pui teungoh beungoh bak teupeu. Nyoe teukeudi jadeh hana tajak, putra ka, putra ipajoh keu manyong. Alhamdulillah, kon urusan ngon geutanyoe. Biasa keu surée, uroe nyoe sie leumo. Hana hék, hana teupeu. Treun beuet, tamong seumeujid, teubiet seumeujid, pajoh, pajoh bu nyoe. Nyoe ata geutanggong lé Allah. Óh lheueh nyan beuklam hana lôn jak, pane jajan awak droe keuh, seudangkan jajan nyan habéh. Beuklam na trok jamé. Trok jamé lheueh maghrib, neuduek-duek siat inoe dayah, jieb ie saboh glah sapo, geuwoe, geukeubah seudeukah ngon paih keu jajan awak kah. Hana tamita cit. Teuma nak meuitem na meunan tiep uroe nyan hana kujak saho lé lôn. Nyang ka ék, nyang ka taék beuet inoe lam meuseujid. Nyang ka taék beuet inoe dayah. Meunteue nyoe singoh nyoe uroe nyoe kana awak hi-i, singoh ijak awak moto geureubak. Lusa ijak persatuan moto dam. Óh lheueh nyan lusa raya ijak persatuan moto SR2. Óh lheueh nyan ijak moto kul. Óh lheueh nyan ijak awak Kurnia. Bergilir ju TKB, bai hai ét lé lom. Dia tak beuet-beuet tok, nyan tahu hana tajak lé. Ék na teuma lagée meunan, insya Allah. Ureuëng nyoe neuk geulakée doa sagai bak geutanyoe. Nyoe tanyoe ka jadeh taikat saudara. Ka jadeh tameusyedara, di ureuëng droe pih ka lheueh neungieng ureuëng nyoe nyang pat, nyoe abang-abang tanyoe, ayah-ayah tanyoe. Keluarga besar geutanyoe. Watée ureuëng droe neubeuet Yasin neumeuseulaweuet, tolong. Meudoa keupada ureuëng nyoe bék na halangan sapeue bak jalan. Beuneupeuselamat lé Allah Taala jaroe gaki ngon pikeran. Beutrok geujak bak cita-cita ulée beutrok geuwoe kareuna na keuluwarga neuh. Beumudah raseuki geubri lé Allah ngat jeuet neubantu agama Allah. Ilôn bak klam na lôn tawarkan, nyoe perkumpulan nyoe beuberjalan beutreb. Maka untuk beutreb nyoe geutanyoe harus beuna keukuatan. Keukuatan nyan pakriban? Keukuatan nyan talhat bak Allah Taala. Ha, nyoe meunyoe teukeudi ureuëng droe na yuran bulanan untuk persatuan solidaritas. Karena lôn deungoe na ureuëng sakét lah, di na ureuëng sakét nyang ka tajak, berarti na péng sosial. Lôn beuklam lôn peugah, tadata lé bandum anggota tanyoe nyang ka bergabung. Padum droe na ureuëng? Padum boh moto na meunyoe bahasa jih? Na moto meuseu 100 boh hai ék. Lôn beuklam lôn peugah bak seubahagian ureuëng nyoe nyang ka trok, ék brat Teungku Abah. Nyoe ka neujak tamong dalam udeb lôn ureuëng droeneuh. Jadi bék salah óh watée lôn, lôn jok saran. Meunyoe hana jalan hana peue-peue. Teukeudi nyoe treuk jeuet taduek balek, tapi bék tapeutreb that. Peue keu taduek lheueh tatreun nyoe, geutanyoe adak jeuet beuna celengan harian nyang bukan untuk pergerakan hai ét droe, hai ét dalam masalah sosial droe teuh. Tanyoe beuna celeng. Peue celeng nyan lam atô tapeuduek ataupun barangkapat. Sabab tieb uroe tanyoe na tajak, padub sepakat geutanyoe. Meunyoe na moto 100 boh nyang ka bergabung, meunyoe cocok bak geutanyoe, si uroe tameuseudeukah 5000, berarti saboh moto na péng 150.000. Nyan celeng nyan tabuka bulanan. Meunyoe ék tajok 10, berarti 300.000. Meunyoe ék tajok 20.000 siuroe, 600.000. Man 600.000, takali 100 boh moto keu 60 juta. Ubena aneuk yatim nyang na bak dayah ubit-ubit mandum maséh taurôh lé geutanyoe. 20.000 tameuseudeukah lam siuroe, sang gohlom rugoe watée meusidroe. Percuma lah. 20.000 nyan saboh bungkôh rukok. Akhé meunyoe pakat dan nyoe kon paksaan. Ini tawaran. Dan ata nyoe akan jeuet tapeugah balek treuk, Ha, lheueh tameuduek-duek inoe taci peugah keulayi kiban nyang leubeh jroh, insya Allah. Semoga amal kebaikan tanyoe geuteurimong lé Allah, beugeupeutrok lé Allah Taala keupada bandum ahli keuluwarga geutanyoe dan keu soe-soe nyang ka bantu buet nyoe, semoga beuneugantoe lé Allah Taala deungon kebaikan nyang berlimpah. Teruslah berbuat baik di mana kebaikan itu hadir, dan kebaikan nyan payah tamita. Insya Allah, kamoe nyoe nyang na inoe dayah siap deungon doa, insya Allah. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi.